Ja, vit eru norðoyingar fræir, og vit eru ernir av tí. Um KÍ eru vit glaðir. Og her sat bólturin í netinum. Tað var Oddbjørn, sum skoraði. 1-0 til KÍ. Men úti og heima hava vit jú frætt í nógv ár, at, og so fáa B68-arnir bóltin í netið, men hvat ger dómarin? Hann fer út at tosa við linjuverjan. Og fær so har at vita, at tað var eitt fríspark frammanundan, og málið verður sostatt annullerað. So støðan er framvegis 1-0 til KÍ. So fara KÍ-arnir avstað. Og her kom so Poul Erik Nielsen og langaði til, og so var støðan 2-0 til KÍ. Poul Erik Nielsen. Hoyvík til dystin millum LÍF og KÍ. Og tað er eisini í fyrstu deild, spældur í oysregni í Leirvík sunnudagin. Sum øll kanska leggja merki til her, so verður tað stuttligari, tá ið fleiri graslíkisvøllar verða at fotografera ella sjónvarpa heldur enn hesar sandvøllirnar. Tí at myndin blívur betri, og spælið blívur eisini betri. Her er tað dómarin, sum sigur tvey orð við ein Klaksvíksleikara. Dómari í hesum dystinum er Niklas á Líðarenda. Tað var soleiðis, at leirvíkingar vóru betri í byrjanini av hesum dystinum. Men tað eydnaðist kortini ikki at fáa nakað mál beinanvegin. Tað eru klaksvíkingarnir, sum eru í teimum bláu troyggjum og brókunum, meðan leirvíkingar eru í grønum. Og hvat ger hann her? Hann skjýtur, og so missir málmaðurin hjá LÍF bóltin inn í málið, og tað er Karl Marius, sum skorar, haldi eg. 1-0 til KÍ. Men leirvíkingar hava ikki mist mótið. Dríva á. Og sum tað sæst á myndunum, regnaði so mikið illa, at eisini linsan hjá myndamanni okkara, ella sum hevur tikið myndirnar. Og so fáa leirvíkingar javnað út, og støðan er 1-1. Og tað var Kári av Reynatrøð, sum skoraði. Vit eru framvegis í fyrra hálvleiki. Og her fór so bólturin inn aftur til 2-1. Og tað er sjálvandi ein ring støða hjá einum málmanni at skula arbeiða í slíkum veðri sum her. Tað er hált, og tað er ringt at halda bóltinum, og so skjýtur ein leirvíkingur, og ein verjuleikari stendur inni á sjálvari málstrikuni og bjargar við hondunum, og tað er sjálvandi brotsspark og eitt gult kort til klaksvíkingin fyri við vilja hava tikið bóltin við hondini. Jógvan Lyngklett í málinum hjá KÍ leggur bóltin út á brotssparkblettin. Og so kemur Jógvan Just Olsen fram. Hann skal royna seg ímóti Lyngklett, tveir av veteranunum í føroyskum fótbólti tey seinnu árini. Hava verið leingi við. Lyngklett sum ein av bestu málmonnunum og Jógvan Just sum ein av bestu verjuleikarunum. Og so kemur skotið. Støðan er 2-2. 2-2 í Leirvík, og tað gjørdist eisini endaliga støðan í dystinum. Og hinir dystirnir, ja, tað er millum annað hesin her í Klaksvík millum KÍ og HB. Og her var tað jú soleiðis, at HB kundi vinna meistaraskapin, hvis teir vunnu í Klaksvík og hvørki GÍ ella TB vunnu. Og her er tað fyrst Kári og so Bjarni, sum roynir seg við einum skoti, men við síðuna av í fyrru atløgu bjargar Jógvan Lyngklett í málinum hjá KÍ. So er tað Bjarni aftur. Men klaksvíkingar hava hann, tað er Finn. Og Karl Marius sleppur leys her, og eitt frálíka gott gjøgnumbrot hjá Karl Marius Poulsen. Bæði í beinum og í høvdi driblar hann seg ígjøgnum verjuna hjá HB og koyrir hann so yvir í tað longra hornið, har málmaðurin Jógvan á Kák ikki hevur nakran møguleika at fáa hendur á bóltinum. Hornaspark til HB. Og so ein skotroynd. So brúkst tað fyri offside. Er tað aftur KÍ í álopinum. Støðan er so 1-0 til KÍ, men tað er Bogi Dam, ella Jan Dam, sum fær bóltin her. Men KÍ-arnir eru drúgvir til at finna aftur. Og Jan. Og KÍ-arnir innkast. Oj, gott. Og fínt. Tað er Hermann Midjord úr Fuglafirði, sum er dómari í hesum dystinum í Klaksvík. Fríspark til HB, tað er Niels Pauli, sum tekur tað. Petur Andreasen til Finn. So kemur Rói ímillum, Rói Ásting. Men Linglet fær hendur á bóltinum. Og so er hasin nakað grammur, hann er við at skræða klæðini uttan av Bjarna hjá HB. Og tað kostar honum so eisini eina ávaring ella gult kort. Umframt eitt fríspark. So er tað Jóans Jakobsen, sum kemur fram at skjóta frísparkið. Og tað var so Vøddamýkjarin Martin Eliasen, sum fór tvørtur um vøllin her. Og so kemur eitt málspark frá Jógvan Linglet. Og Rói aftur ímillum. Og eitt hart skot frá Gunnari Mohr, men hann var nakað seinur at skjóta, so verjan kom ímillum. Og út har fór hasin bólturin. So Jóhannes við einum langskoti, men legg merki til Jógvan Linglet, hann heldur bóltinum. Hann ikki bara koyrir hann út um stongina, men heldur honum har. Ein framúrskarandi málmaður og ítróttamaður í síni heild, Jógvan Linglet. Og har var Karl Marius aftur ein møguleika, men beinini vóru í styttra lagi. So hava vit vent og komin yvir í seinna hálvleik. Her kláraði Jógvan ikki at halda honum í fyrru atløgu av frá hasum skotinum her, men hann fekk hann aftur. Og her er tað Bjarni Jakobsen. Hann er síðuna av. Støðan er framvegis 1-0 til KÍ. Og Niels Pauli sum royndi seg, men har var nakað tjúkt fyri, so hann fór bara upp eftir í staðin fyri. Og Bjarni aftur, hann royndi seg móti Linglet. Uttan úrslit. Og Marius og Høgni. Og dómarin hvíslar, og so kemur ein rættiliga long diskussión um, hvat skal dømast her. Hermann fer út at tosa við Ossur Mohr, sum er linjuverji hansmenna. Her er tað Jóan Bjarni, sum blandar seg uppí. So hevur dómarin tikið avgerðina. Hann dømir óbeinleiðis fríspark. Tað vil siga, at hann hevur mett, at Høgni hevur forðað fyri Karl Marius. Tað, sum á fótbóltsmáli eitur obstruction. Her fáa vit tað, hvussu er til, tá hann dømir óbeinleiðis fríspark her. Men týðiligt, at ikki øll eru nøgd við hetta. Armin upp, og tað betýðir jú, at tað er óbeinleiðis fríspark. Hann kann ikki skjótast beinleiðis í málið. So er tað hornaspark til HB. Og her kemur Kári Nielsen við horninum. Hetta var nakað fjær mynd hjá okkum, men Kári Nielsen er tað, sum er uppi við horninum, og bólturin situr í netinum. So var støðan 1-1. Og tað bleiv so eisini tann endaliga støðan av